Ituru mu keng ika ing apusan, ing panalangin. Ginu, busyan mu wari pu ring labi ku. Kapanisian. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu, Ibpang linalang mengatambus kaku. Uling ikang Dios ku, mabilug kung pusu malsinta keka. At uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, pagbitkilan kung masakit ing pamikasala ku keka, o alang anggang kayapan. Nining menatiling manguri keka, mangapepatula king pamigaganaka, pamangamanu at pamanyapat. Aku pu, Dios ku, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, tatantu kung matibe king e na ku miyuman mikasala. Lain kung sablang makayuli king dapat a mayap. Mangaikumpisal ku king ganap a kapiadyan ing e gana-ganang sala ku. Manalig kung masakit, Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu. King uli na mu naman maulagang bunga ning mal a pamailasat, pangamate mu king krus. At ing pusu kung magbitkil, pagkalam kung lugud kaku ing kapatawaran mu. Manggana itang grasyang ikabie ku, at pamanatili kung sumuyu keka, angga king oras ning kamatayan ku. Ya nasa. Panalangin kang Santa Monica. Itamu ngan pu. Maligayang patulunan ding Indu, Santa Monicang asawa nang Patricio, at indu ning e mu nanung doktor, at ibpa ning Santa Iglesia, i San Agustin. Ining mayumu ming pamagdebosyon, daraun mi keka iting nobenaryo, uli ning pamaninasa mi king masikanan mung pamamilatan, arapan ning Ginu tang Dios, karing kalulung mabibingbing, ampong pengalak a mangawalaglit, uli ning kasalanan, a binarang kalulungkut ding pakakalulung indung masipit magnasa king pangakabus ding anak da. Daptan mu sa pu king e la mawiwili king kaparangalan a kapad dang bina ring kayanakan a ding katubale. Nune mela sa king e kalarung takut king Dios, a panibatan ning tune kabiasnan, ban ing upaya king pangabie ming mikakasundu at misasanggub keti, apalaran ming miyabe-yabe mu naman king banua. Anti pu ing pamiyabe-yabe ngeni, ika ning asawa mu at anak. At kanita adalit ta ing kapurian king Dios, datang king alang angga. Ya nasa. Ngeni pu king mapinanap, e nandita katahimikan, sambitlan tala ring kekatang sariling kapagnasan king saup at panalangin nang Santa Monica. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal Espiritu. Ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. Bangu pu sa panalangin. O mapamakalulung Dios, tula da ring malungkut at bering manalig keka, ampat king pakalulu mu, lingusan mu't pekiramdaman ing dakal a lua nang Santa Monica, king pamibalik lub ning anak na i San Agustin. Pagkalam mu sa pu kekami, uli ning pamamilatan da ilang adua, king tangisan mi naman sa ing kekeng kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad. Uli ning mal a grasya mu, uli ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, ampo ning Espiritu Santo. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Amen. Ibat ketang anak ka pa, kabanalan penintun mu na, menilag ka pin lilisya, keta king kaladua makasira. Ika ing uliran da, ing anak ing kayasalan da. Panalangin mu ke sa, Indu ming Santa Monica. Panalangin mu ke sa, Indu ming Santa Monica. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kaniting misa, kiyabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking intensyon. Pasalamat dari Jose Pepe Hison at Chris and Rona Gomez and family. Special intention nang Ekatrini Pangan. Birthday Thanksgiving, Father Pedrito Sichon, Anthony Maniago, Edelina Gomez, and Cedric Reyes. Jesus Ahenson Guzman for family conversion. For the past healing of Monsignor Sunny Lumanog, Father Lord Christopher Beltran, at Father Enrico de Guzman. Para king speedy recovery nang Clarita Lacanlale, Julian Bautista, Evelyn Manabat, at Candida Bautista. Ordained anniversary nang Father Raniel Soriano. Antimurin para karing kaladua king purgatorio, lalung-lalu na ni Domingo Senior, Lolita, Helen, Josie, Reynaldo, Lucas, Consuelo, Leonor, Aniceto, Gloria, at Reynaldo II. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Yukasan pinggang kakanan, karing bunduk ding daratang, mamalita king kaligtasan. Yukasan pinggang bulaklak, bine at bibli, kalulua't mete. Bale ning Dios ikang magdala king kaligtasan a kintana, ing karelang kapanayan ketang pakibatan. Lukasan ting dangalan, karing bunduk ding daratang mamalita king kaligtasan. Lukasan ting dangalan, karing bunduk ding daratang mamalita king kaligtasan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka anti murin. Mayap a yabak kekayu ngan pu. Mayap a yabak pu, Among. King aldo pung iti, gaganakan tala reng minunang martir, karin king Uganda, Africa, di San Carlos Lwanga, at ding kayabe na. Nya ba tang maging karapat-dapat ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pa at pagsisian ding kasalanan tamu, at anyaran pa mu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ikang mamablas karing martir a misalwak king daya ra, alang-alang keka, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang parangalan da ring banal a mibatang kasakitan bilang pamakiwangis keka, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang babie tetagan karing taung alang takut marap king kamatayan, bilang patutu king lugud da king Dios, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ing daya ring martir, gewa mung bini para karing bininyagan. Ing pamipatutu nang San Carlos at ding kayabe na, at ing karelang katapatan kang Kristo, arapan ning pamipasakit, ayagyag no sana ring e mabilang-bilang a lalaki at babai, ban mibie-bie king kasalpantayanan Kristiano. Iti adwan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam ta pu king amanu na ning Ginu. Pamamasang ibat king libru nang Tobias. Ing anghel Rafael nganang sinabi kang Tobias, "Potang bengi makipanudtud kata keta kang Raquel, metung a kamag-anak mu. Atin yang metung a anak a babai a milagyuan Sara. At tiru ne pin keya ing dalan papunta king bale nang Raquel. At disnan dang makalukluk king lele nang pasbul ning keyang patio. Mumuna na lang minuge keya at ngana namang mekibat, 'Malaus kayu, kapatad, at matula ku king kekayung panyatang.' I Raquel pepakamate yang metung karing sese nang tupa, pigtawan nang e mu nanu ing karelang panyatang. Inyang kaybat dang mekapandilu at mekapanos, linukluk na la king lamesa. I Tobias nganang migsalita kang Rafael, Kapatad a Azarias, aduan mu na ngeni kang Raquel ing ipaintulut neng ayasawa ku i Sara? I Raquel ikua na lang dimdam deting amanu, at nganang sinabi king bayung tau, "Mangan ka at minum, magpakasawa ka kaniting kabengian. Alang aliwang makikatuliran ayasawa na ning anak kung i Sara, nune mu ika, kapatad ku. Aku mismu, para kanaku, ala kung katimawan pakiasawa ke king aliwa pa. Anti na neng ika ing pekamalapit nang kamag-anak. Makanyan man itu, atin kung buring ipagtapat keka. Pekikuanan keng penintun ayasawa na pitu nang ukdu karing kekatamung kamag-anak. At ila ngang pitu, mengamate la king mumunang benging paglub da king keyang kuartu. Pero ngeni itu, mangan ka pa at minum. Ing Ginu pagkaluban na kayu king keyang grasya at kapayapan." I Tobias tinutul ya, "E ku mangan at minum nanuman keti ngeni," ngana, "e mu desisyunan ing aduan ku." Mekibat ya i Raquel, "Sulung, anti na ning sukat yang miyabie keka agpang king pakiduang ning libru nang Moses, ing banua mismu ya na ing mumutus king maging keka ya. Uli nita, paniwala ke keka ing kaputul mu. Magmula ngeni kaputul na ka at kaputul me. Magmula king aldo ngeni, mipagkalub ya keka angga king kapilan pa man. Ing Ginu ning banua, kasya na ko king kaniting kabengian, anak ku, at pagkalaman na ko sa king grasya na at kapayapan." I Raquel pepayaus ne ing anak nang i Sara. Tela ne gamat at binye ne kang Tobias, kambe ning sinabi na ing anti keni, "Paniwala ke keka, ing batas at ing tuntunan a makasulat king libru nang Moses, tutuldu ne keka para maging asawa mu. Tanggapan me, iyuli me king pibale-bale nang tatang mu, kambe ning mayap a konsensya. Ing Dios atyu banua, pagkaluban na ko sanang mayap a pamaglakbe king kapayapan." Kaybat melikid ya king ima nang Sara, at inawad na keya ing ikua neng kapirasung papil a pisulatan. Ginawa yang kasulatan inggil king kontratu matrimonyal, nung makananu neng babie kang Tobias ing anak nang babai, ban maging asawa na agpang king yuyutus nang batas nang Moises. At kaybat na nita, pesipangan no't pesiinum. I Tobias mibangun ya king kama at ngana kang Sara, "Mibangun ka, kakung kapatad. Ika ampo aku, sukat katang manalangin, at manigapu te ing Ginu, bana katang pagkalaman king keyang grasya at pamanampun." Mibangun ya at tinalakad, at migmula lang menalangin manyawad kayampunan, at anti kanini ing penalangin da. Mipuri ka, O Dios, da ring kekaming pipumpunan. Mipuri ya naman kapilan man ing lagyu mu. Purian na ka sa kapilan man ning banua at ding sablang bage kekang lelangan. Ika ing linalang kang Adan, king asawa nang i Eva, ban maging kasaup na't kayantabe. At kareting adua, linto ya ing meto ketawan. Ika itang sinabi, "E mayap para king lalaki ing magdili-dili ya. Igawa tayang metung a kasaup a kawangis na." At ngeni, e ke kukuanan ining kanakung esposa, pauli na mu ning nanu pa mang pamitan ning laman, nune pauli ning tapat kung lugud keya. Malugud me sanang lunusan at aku man, at isadsad mu ke sanang miyabe angga king ketuan. At miyagnan ngarang sinabi, "Amen, amen." At migkera na la para matudtud. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mapalad la ring taung mamintu king Ginu. Mapalad la ring taung mamintu king Ginu. Mapalad la ring taung mamintu king Ginu, at mibie-bie tutupad karing keyang kautusan. Mangabiayan ka king bunga na ning kapagalan mu. Maging masaya ka at minawa ka bie. Mapalad la ring taung mamintu king Ginu. King pibale-bale mu ing kekang asawa, mangari ya king ubas a mamunga, at makapadurut king kekang dulang. Ding anak mu, mangari lang sagiwang olibong tanaman. Mapalad la ring taung mamintu king Ginu. Makanyan yang mipala ing taung mamintu king Ginu. Ing Ginu bendisyunan na ka sa manibat king Sion. Akit mu sanang minawa ing kabiayan king kekaba ning bie mu. Mapalad la ring taung mamintu king Ginu. Parangalan taya pu ngeni ing Mayap a Balita. Aleluya, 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 aleluya. O Ginu, ituru mu kaku ring kabaldugan ding kekang kautusan, at kaku lang pamintuan king kapilan pa man. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Linapit ya ing metung a eskriba kang Jesus at kitnan ne, "Isanu ing pekamaragul diling kautusan?" Mekibat i Jesus, "Iti ing pekamaragul diling kautusan: Makiramdam ka, O Israel, ing Ginung kekang Dios, ya mung bukud Ginu. Luguran me ing Ginung kekang Dios king mabilug mung pusu, king mabilug mung kaladua, king mabilug mung kaisipan, at king mabilug mung sikanan. Ining kadua, luguran me ing kalupa mung tau antimo ing kekang sarili. Alang aliwang kautusan a migit pa kareti." Ngana ning eskriba, "Tinud ka, Maestro. Tutu ing sinabi mu, metung ya mu ing Dios, at ala nang aliwa pa sabali kaya. At ing lulugud kaya king mabilug nang pusu, mabilug nang pamisip, at mabilug nang sikanan, at ing lulugud king kalupa nang tau antimo ing lugud na king kayang sarili, maigit yang maulaga kesa ketang sablang ain a durulukan at aliwa pang ain." Apansin nang Jesus king iting lalaki biasa yang makibat, nya sinabi na kaya, "Malapit na ka king kayarian ning Dios." At kaybat na nita, ala nang mengangas pang mangutang kang Jesus. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam ta pu king homilya. Mayap a yabak, pasibayu pu kekayu ngan. Atin ku pung e akalingwang kwentu, anyang first year theology kami, ne, at magumpisa kaming mag-aral keng canon law. Ing kekaming professor i the late Archbishop Cruz. Ne, e ku balu nung nanung pila na keng beses megklase, pero misan keng klase mi pu keng canon law, pepag-test na kami. 13 kaming theologians, first year, cycle class kaya kata, reng ikaming first year theologian, ampo retang second year theologians, ne. Bali, mangalabi keng atlu. Meg-test kami. Bali pu ing binye nang test kekami, isulat mi la reng Ten Commandments. Ita mu, sulat mi la reng Ten Commandments. Bali pu, kinabukasan, asning kamwa i Archbishop Cruz. Kasi agya kanung metung, alang meka-perpektu. Kekami, 13 theologians. Alang mekapakibat masalese, o mekasulat karetang Ten Commandments. Atin pa pin pu kanu kekami, kepampanganan na la. Oneng balabaligtad la reng commandments. Anya, asne kanung kamwa, at sabi na kang professor mi ya kanita i pa Bishop, i Apung Ambu, ne, keng scripture yata kanta. At i Apung Ambu naman, pagtanggul na kami, "Eh, Bishop, nga, wala naman talagang Ten Commandments. Kung titignan mo yung sa Leviticus, ang daming commandments, Bishop." At saka, kung titignan mo, iba yung sa Exodus, iba pa yung sa Deuteronomio. Nga, wala naman talagang maayos na Ten Commandments, sabi. "And besides, Bishop," sabi daw ni Apung Ambu kay Archbishop Cruz, "Sa pagdating ng Panginoon, wala na yung Ten Commandments. Dahil inamyendahan ng Panginoon ang Ten Commandments. Ginawa na lang dalawa. Dalawa ang mahalagang batas. Pagmamahal sa Diyos, pagmamahal sa kapwa." At ito nga po ang ebanghelyo natin ngayon. Ito, hindi naman 10 utos ang binanggit ng Panginoon sa mga pinakamahalagang batas, kundi dadalawa lang. Ano ang pinakamahalagang batas? Mahalin mo ang Diyos ng buong puso, kaluluwa, isip, at sikanan, ngana. So, ini. At ing kadua, luguran me ing kalupa mung tau, antimo ing kekang sarili. Anya, e tana pu kailangan i-memorize deng Ten Commandments. Anya pala reng aliwang pari, e ro buring kukunan de, kakabit detang Ten Commandments arap pisamban. Kasi naman, king panyatang ning Apung Ginu, e na no binanggit deng Ten Commandments. Adwa na la mu, bakanta malagwa ta lang a-memorize. Lugud king Dios, lugud king kaparang tau. At detang aliwa naman, nung laben mu la retang batas, balamu detail ya mu, detalye la mu ning pamaglugud. At potang lawen mu pu, talagang ini naman deng penibatan da reng aliwang batas, ne? Lugud king Dios, lugud king kaparang tau. Darakal la mu potang ing tau masisya buntuk. E ne pa yata malino kaya ing tungkul king pamaglugud. Alimbawa, nung kaluguran me ing kapara mung tau, e mu ne man paten, e mu ne man panakawan, e mu ne man pakialaman ing asawa ning mikiasawa. Nung kaluguran me, at nung asawa me, e mu ne man panasakitan ing asawa mu. Kasi asawa me, agyang migkamali ya, kailangan patawaran me. Nung kaluguran me, e me abusuan ing ninuman. Ing kaipin pu, keng timo kening lele keni, kekami kening bakud mi keni, manugse lang manugse basura. Bisa na kung mangabit, bawal manugse basura keni. O, gagawan deng basura ning lele gate, e. O neng kai, mangabit na kang bawal manugse basura keni. O, ya, reng aliwa akit da, bawal, e na ku manugse basura. O neng karin la magdinat. O magdagdag kang batas kanta, bawal magpupu keni, nga mu, ne. O neng akit ne ning pilosopo, ne, makakabit neng bawal manugse basura, bawal magpupu, ay, bawal mimi keni. Keni na ku imi, nga. O karin ya mag-jingle. Ne. Pero nung kaluguran meng kalupa mung tau, ne, panatilian meng kalinisan. Ne, panatilian mu ing maayus. Nya potang kai, darakal la mu retang bawal ampo pang dapat gawan. Uling kekatamu, balamu, e taya pa yata intindian ing kabaldugan ning lugud. Nya, ini mu pu, ne, kekatamu, dapat atyu nya keng pusu tamu ining batas a ini. Actually, kanaku pu, ing bie Kristiano, malagwa ya mu, metung ya mu, lugud. Ing bie tamu anting Kristiano, bie ne ning pamaglugud. At nung lulugud ka, automatic dapat balu mu na itang ikakayap ning kapara mung tau at ikasira na o kaya ikapahamak na. Kumbaga, kailangan pa bang i-memorize yan? Dapat balu mu ne, itang makasaup keng kaparang tau, ampong makasira kaya. Nya, potang lulugud tamu, ini gagawan tamu, iwasan tamu nga panasakit taya, mipahamak ya pauli tamu. Ampo pang uling kaluguran me, agyang magkamali ya, agyang mikakasala ya, agyang apapanasakit na ka, uling kaluguran me, mamatawad ka, manupaya ka, asasopan me pang agulutan ing nanumang agagawa nang baluktot o kaya matsura. Kasi kaluguran me. Nya kekatamu pu, ining sundu tamung pigunaman. Malagwa nya ngening batas, e tana kailangan mag-memorize pang marakal. Metung ya mu. Para kekatang Kristiano, ing patnube tamu at gabe king bie. Bang e tamu malili, mawala king direksyon ning bie. Ini mu, pamaglugud. Amen. Ngeni kekatala pung yatad king Apung Ginu ring sabla tang kayadwanan, itamung dikayanan na kareng king maulagang batas. At ing maulagang batas, ya pin ing pamaglugud. King balang kayadwanan nga tang makibat, Ginung Dios, kapilan man sa maging tapat ke king kekang amanu. Ginung Dios, kapilan man sa maging tapat ke kekang amanu. Para karing sablang obispo, ban tarayan no ning Banal a Espiritu king sabla rang obrang pastoral, ipanalangin ta king Ginu. Ginung Dios, kapilan man sa maging tapat ke king kekang amanu. Para karing anggang memalen ning mabilug a yatu, ban mika aktibu lang interes karing katatagan sibiko, kagalangan karing batas, at mibie-bie king tune lugud Kristiano, pilatan ning metung at metung, ipanalangin ta king Ginu. Ginung Dios, kapilan man sa maging tapat ke king kekang amanu. Para karing sablang misisimpan sama kekatamu, ban mabiasa tang manalangin, at dapat mayap karela. Antimo ing tuturu ning amanu na ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginung Dios, kapilan man sa maging tapat ke king kekang amanu. Para kekatamu ngan, ban ding siping tang bale, abalu ra king alagad na katang Kristo, uli ning lugud ta king balang metung, ipanalangin ta king Ginu. Ginung Dios, kapilan man sa maging tapat ke king kekang amanu. Ngeni pu, aduan taming sarili tang kapagnasan. Ginu, antabayanan mu sa king kekang kapayapan ing pulai ning malilyari king yatu. At ipagkalub mu king kekang Iglesia ing saya ning pamanyuyu kekang mitmung katimawan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kanta tayu pung dalit para king pamagsadya karing ayan. Talakad no pu retang makasadyang mag-offer. King gamat mi darala mi, ain ing kekeng sarili, pabor ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa gawan mi, balang panira, pangisnawa mi, balang isipan at daptan, balang kaburian at kapagnasan, balang lugud at pakamal. King gamat mi darala mi, ain ing kekeng sarili, pabor ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa gawan mi, alang tinape man ing yampang mi, bat king gabun at pawas mi. Gawan mu lang ain ing anak mu, at pakabe ra ring tau. King gamat mi darala mi, ain ing kekeng sarili, pabor ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa gawan mi. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain a darala mi king kekang altar, anti na ning binie mu karing banal mung martir, ing tetagan mate kesa king mikasala. Saupan mu kaming lubus mitagulaling king kekaming sarili keka. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Ding banal mung martir, i San Carlos Luanga, ding kayabe na, tikian da ing alimbawa nang Kristo, at dinaun da ing karelang bie para king kaligayan ning kekang lagyu. Ing karelang kamatayan papasyag na ing kekang upaya a saslag king kaynan mi anting tau. Pipilian mu ring maina at pasiknangan mu la king pamipatutura keka kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Uli nita, kayabe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalan pu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasat kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli ya mebie. I Kristo datang ya, datang ya, datang yang pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang subling mie, lalu-lalu na ding talasuyu mung di Among Jason, Elmer, Marcelino at Marius, kambe nang Josefina, at ing aliwa pang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king banal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Manalangin tamu ngening itlung kapanaligan king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, ing lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Iti pung mikakapatad, mipupugayan tamu ngening kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. Kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikaskas me ing amanu mu, kumayap na ku. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at linga. Salamat king pakamal mu, pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Para king bie a pigkalub mu kekami, pamangan mi aldo-aldo babie mu ngan, tuknangan mi malan mi nanu man ing kailangan mi. Salamat pu, Ginu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at linga. Salamat king pakamal mu, pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Pali ning aldo at tingla na ning bulan, tiub ning angin at kanta da ring ayup, sala ning batuin ning bengi, tatai da ring maglakbe. Salamat pu, Ginu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at linga. Salamat king pakamal mu, pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Panalangin kang San Jose, itamu ngan pu. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria binili no ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie. Aduan mu para kekami ing grasya, pakalulu ampon sikanan pilubluban, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19, itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate no karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kung mayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalam mu lang alang anggang kapaynawan detang miyangun a bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kananuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kaniting kapagmasusyan king tagumpe ring kekang martir, tinggap mi la ring sakramento a sinaup karelang mibata king delanan dang pamailasa. Libutad ding sarili ming kasakitan, mananu sanang iting Eukaristia, papanatilyan na keng matatag king kasalpantayanan at lugud. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, nya ume tana ngening luguran taya ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat at mayap a oras kekayu ngan pu. Mimingat ta ngan. Aldo-aldo kang Maria, gagale keng masinta.